Helo, fy enw yw Gareth ac rydw i'n Darlithydd rhan amser Cyfrwng Cymraeg yn yr Ysgol Reoli a Busnes ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Fel Cymro Cymraeg, mae wedi bod yn fraint cael bod yn dysgu naillai mewn ysgol neu brifysgol am dros 30 o flynyddoedd. Pob un diwrnod y fy ngyrfa trwy Cyfrwng Cymraeg, a phob un diwrnod yn clwm gyda dysgu busnes. Doedd gen i ddim syniad be i wneud fel gyrfa wrth wneud gradd, felly dywysys barhau i aros a gwneud cwrs ôl-radd busnes mewn oes cyn y we ac wrth i gyfrifiaduron dechrau ymddangos. Dwi'n credu taw uchafbwyntiau dysgu busnes yw gweld unrhyw enghraifft o berson ifanc yn cael profiad ar wefr o gynnal neu redeg busnes, boed am ddiwrnod neu gyfnod estynedig, ac yn bendant gweld unigolion yn tyfu i wneud cyfraniad gwerthfawr i gymdeithas gan ddefnyddio rhai o'r sgiliau a rhinweddau a ddatblygwyd wrth dilyn y cwrs. Be sydd yn anhygoel am y maes yw ei fod yn newid yn ddyddiol, ac mae yna destun sgwrs neu drafodaeth ym mhob man, ac mae'r amrywiaeth o sgyrsiau neu bynciau trafod yn ddiddiwedd. Yn y pen draw, gobeithio gall ddilyn cwrs busnes gwneud gwahaniaeth i chi ac i gymdeithas. Chi bydd gweithwyr y dyfodol. Chi sy'n mynd i benderfynu pa fath o wlad bydd gennym mewn degawdau i ddod. A gyda'r addysg yma, gobeithio byddwch gyda'r wybodaeth a sgiliau i wneud penderfyniadau da, fel gweithiwr, fel cwsmer, fel cyflogwr. Fi'n mawr gobeithio bod fy angerdd, fy mhrofiad a fy delight o gerdded mewn i stafell ddosbarth neu ddarlithfa yn barod i drafod materion busnes y dydd yn dod i'r amlwg, a byddwch chi'n rhannu'r un teimladau â fi wrth ddilyn y cwrs.